Һай, афарин дә, Дилбәр! Әйҙә, әйҙә, киске әкиәтте бергә уҡыйыҡ. Әйҙә, кил бында эргәмә, кил. Хәйерле кис, беҙҙең тамашасыларыбыҙ. Беҙ һеҙгә бөгөн Дилбәр менән икебеҙ украин халыҡ әкиәтен уҡып ишеттерәбеҙ. Уның исеме Аҡһаҡ өйрәк. Борон заманда йәшәгән ти әбей менән бабай. Уларҙың бер балалары ла булмаған. Бер көн бабай: "Киттек, әбей, урманға, бәшмәк йыйырға." Киткәндәр былар. Әбей шунда уҡ ҡыуаҡ төбөндә бер оя күргән. Ә ояла өйрәк ултыра икән. "Ҡара әле, ҡарт, өйрәк", тигән. "Өйгә алып ҡайтайыҡ, беҙҙең менән йәшәр", тигән бабай. Күтәреп ҡараһалар, бер тәпәйе имгәнгән. Әкрен генә ояһы менән күтәреп алғандар ҙа өйҙәренә алып ҡайтҡандар. Өйрәкте өйҙә ҡалдырғандар, ә үҙҙәре яңынан бәшмәк йыйырға сығып киткәндәр. Кисен өйгә ҡайтһалар, ғәжәп хәл. Өй йыйыштырылған, икмәк бешерелгән һәм кәбеҫтәнән аш бешерелеп ҡуйылған. Улар күршеләренән: "Өйҙө кем йыйыштырҙы? Икмәкте, ашты кем бешерҙе икән?" тип һорағандар. Бер кем дә белмәгән. Икенсе көндө бабай яңынан әбейен эйәртеп бәшмәккә сығып киткән. Кис менән әйләнеп ҡайтһалар, тағы ла бөтәһе лә йыйыштырылған. Икмәк тә, аш та бешерелгән. Күршеләренән һорағандар. Бер күрше ҡатыны: "Бер ҡыҙҙың һыу алып ҡайтҡанын күрҙем. Шундай һөйкөмлө ҡыҙ ине, тик аҙыраҡ аҡһа ине", тигән. Бабай менән әбей бик оҙаҡ уйланғандар. Кем булыр икән? Әбей әйткән: "Әйҙә, бәшмәк йыйырға барабыҙ тибеҙ ҙә, үҙебеҙ йәшеренәбеҙ. Кемдең хужа булып йөрөгәнен исмаһам күрербеҙ", тигән. Һәм шулай эшләгәндәр ҙә. Бына улар өйҙән биҙрә көйәнтә аҫҡан бер ҡыҙ сығыуын күрәләр. Шундай матур ҡыҙ, тик бер аҙ аҡһа икән. Ул ҡоҙоҡҡа киткәс тә әбей менән бабай өйгә ингәндәр. Ҡараһалар, ояла өйрәк юҡ, тик ҡауырһындар ғына ята. Ояны алғандар ҙа мейескә ырғытҡандар. Ул шунда уҡ янып бөткән. Ҡыҙ һыуҙы алып ҡайтҡан, әбей менән бабайҙы күреү менән ояға ташланған. Ә оя юҡ. Ҡыҙ илап ебәргән. Бабай менән әбей: "Илама, ҡәҙерлем, беҙҙең ҡыҙыбыҙ, ғәзиз балабыҙ булырһың", тип уны йыуатырға тырышҡандар. "Әгәр мине күҙәтмәгән, оямды утҡа яҡмаған булһағыҙ, ғүмер буйына һеҙҙә йәшәр инем", тигән ҡыҙ. "Хәҙер теләмәйем инде. Бабай, миңә ҡолға менән орсоҡ яһап бирсәле", тигән. Бабай менән әбей илай-илай уны үҙҙәренә ҡалдырырға күндермәксе булғандар. "Юҡ", тигән ҡыҙ, "миңә ышанманығыҙ. Артымдан ҡарап йөрөнөгөҙ, һеҙҙән китәм." Бабай ҡыҙға ҡолға менән орсоҡ яһап биргән. Ҡыҙ ишек алдына ултырған да еп иләргә керешкән. Бына бер төркөм өйрәк осоп бара икән. Улар ҡыҙҙы күргәндәр ҙә ҡысҡыралар икән. "Бына беҙҙең ҡыҙыбыҙ, бына зифа буйыбыҙ, өй янында ултыра, гел беҙгә ҡарап тора. Орсоғо зыр-зыр әйләнә, ҡолғаһы шырт-шырт килә, берәр ҡауырһын ташлайыҡ, осһон ул беҙҙең менән." Ҡыҙ уларға яуап биргән: "Юҡ, осмайым һеҙҙең менән. Туғанлыҡта булғанда аяғымды имгәттем. Һеҙ мине ташланығыҙ, һеҙ мине ҡалдырҙығыҙ", тигән. Өйрәктәр уға берәр ҡауырһын ташлағандар ҙа юлдарын дауам иткәндәр. Икенсе өйрәк көтөүе осоп килә икән. Ҡыҙҙы күргәндәр ҙә ҡысҡырып ебәргәндәр. "Бына беҙҙең ҡыҙыбыҙ, бына зифа буйыбыҙ, өй янында ултыра, гел беҙгә ҡарап тора, орсоғо зыр-зыр әйләнә, ҡолғаһы шырт-шырт килә, берәр ҡауырһын ташлайыҡ, осһон ул беҙҙең менән." Ә ҡыҙ яуабына: "Юҡ, осмайым һеҙҙең менән. Туғанлыҡта булғанда Аяғымды имгәттем, һеҙ мине ташланығыҙ, һеҙ мине ҡалдырҙығыҙ, тигән. Былары ла берәр ҡауырһын ташлағандар. Өсөнсө төркөм осоп бара икән. Ҡыҙҙы күреп йырлап та ебәргәндәр. Бына беҙҙең ҡыҙыбыҙ, бына зифа буйыбыҙ, өй янында ултыра, гел генә ҡарап тора, орсоғо зыр-зыр әйләнә, ҡолғаһы шырт-шырт килә, берәр ҡауырһын ташлайыҡ, осһон ул беҙҙең менән. Былар берәр ҡауырһын ташлағандар, ҡыҙ өйрәккә әйләнгән дә уларҙың артынан осоп та киткән. Шулай, бәләкәстәр, ҡыҙғаныс. Әбей менән бабай тағы яңғыҙы тороп ҡалған. Шуға күрә бер-берегеҙгә ышанып йәшәгеҙ. Әлегә тыныс йоҡо, һау булығыҙ, балалар. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.